Diputado nobo, señor Timoteo Silveri, a huramentá den un ambiente di mas speransa. E ex-hefe di skal a enfatisá ku su palabra mágiko ta "huntu". Pa medio di e union aki e ke traha na bienestar di e komunidat pa logra resultadonan positivo. E momento ku sigur un momento ku ta duna speransa pasobra e desishon awe di Konseho Insular pa sostené mi kandidatura komo diputado di Boneiru di Partido Sosial ta duna e forsa i empuhe ku mester pa konsiguí traha mas duru ainda pa e pueblo di Boneiru. Manera mi a enfatisá den mi speech anochi, "huntu". Esei ta e palabra mágiko. Nos tin un bara mágiko pa resolvé kos, pero mi ta sigur ku si nos traha huntu, no solamente den sala aki, pero komo Boneiru kompleto, nos traha huntu, nos sali pa dilanti. Despues di a fungi anteriormente komo diputado di Finansas, señor Joselito Stasis a regresá pa asumí un reto diferente di gobièrnu. E bia aki enfoke ta, entre otro, riba planifikashon i desaroyo di espasio. Danki pa e oportunidat. Mi mester bisa ku awe tabata un atardi, anochi hopi plasentero, kaminda ku e miembronan di Konseho Insular a sostené mi ku ocho voto pa ta e diputado, un e diputadonan pa e periodo ku a keda. Bon bèk komo diputado ta trese retonan nobo, hopi trabou den e tempunan ku nos tin dilanti aki, pero nos lo usa nos sabiduria, konosementu, eksperensia di pasado pa nos por ehekutá e trabou ku mas mihó posibel. Señora Jennifer Mohamed Junas a huramentá komo diputado riba 2 di aprel último. Awor e ta forma parti di kolegio ehekutivo, kaminda e lo manehá e área di finansas. Komo eksperensia, un tiki lié lié, pero el a bai, nos a logra di finalisá e huramentu. Anto kon ta sigui, ja, nos tin ku 30 ofisina, anto pa nos wak kiko tin ku wòrdu hasi i drecha, anto esei nos a bin pa hasi. Mi ta kere ku sí, hopi i plus, mi ta kere. No, ja, dependé kon grandi problemanan ta, oh, wel, mi no ta yama un problema, pero un uitdaging, e uitdaging ta, anto nos ta bai fix, manera nan ta na avisa paden, nos ta pa regla drecha i pone e ofisina e kartera kana su kaminda. Laga kos bon achter, manera nan ta bisa.